Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Ndashaka dusengane isengesho, ndashaka tujye imbere y'Imana. Iyi si iriho ibintu bitandukanye, dushyitse mu kwezi kwa gatanu, ukwezi kurimo ibitandukanye, ukwezi kurimo iby'Imana yaduteguriye, ukwezi kurimo ibibangamira imitima uko turi kuri iyi si. None ndashaka dusengane isengesho, ariko tubanze dusome ijambo ry'Imana ryanditse muri Matayo 8 kuva kuri 25 kugeza kuri 26. Twumve icyo Imana ishatse kuvuga. Haravuga ngo baraza baramukangura bati, Mwami dukize turapfuye. Yesu ashimwe cyane. Iyi si turiho hariho ibiteye ubwoba, hari ibidukura umutima. Nari nifuje ko twosengana muri iri sengesho. Ugiye kuryama, uryame wiyorose, wipfuke neza mu maso, wumve ko ibyo waciyemo byose, ibyakugoye, ibyakuremereye, ibyagutunguye utari witeguye, inkuru mbi wumvise, hamwe wahombye wari uzi ko ugomba kunguka, bya bindi byose byatuma umutima wawe utamera neza, umere nk'ubyibagiwe, utuze, uryame neza. Niba uryama ukingitse urubavu, wiyorose neza, uheme buhoro buhoro, wime amatwi yawe ibiri hanze, ushyire umutima wawe ku Mana. Ngira dutangure dusengane. Mbere y'uko dusengana, ndagira mbanze nkwibire ibanga. Gusenga urondera mu nyonga z'Imana bituma Imana ikumva cyane. Ntuce uhahamira guca usaba ibyo wifuza. Ereka Imana ko uyizeye, ereka Imana ko ishobora byose, ereka Imana ko kuba ubashije kuryama ari uko yabanye nawe. Uyibwire ati, Databuja mwiza, iri joro tugiyemo ubane nanjye, undinde. Uyereke icyizere uyifitiye, uyibwire ngo iri joro ntirimeze nk'ayandi majoro. Data, ndazi ko unkunda, ndi kumwe nawe kandi uri mu ruhande rwanje, urangwaniye, urandinze. Ndyamye mu rukundo rwawe kandi ndarota neza. Ukwera kwawe unyiyereke kandi umpezagire. Ubuzima bwanje burongorwe nawe. Turi kumwe muri byose na hose, no mu byo wampezagije n'ibindi biri imbere uri kuntegurira byiza. Umpe kurwana ntsinda uko ndi mu isi, umfate ukuboko unyobore mu nzira irimo umucyo wawe. Nta bwoba mfise kuko uri kumwe nanjye. Ndazi kuri ingabo inkingira, ndakwiringiye Yesu umukunzi wanje. Ndazi ko ushobora kumpa ibirenze ibyo ngusaba, Mana ishobora byose. Unkingire muri iri joro, uhige ibinkiga impande zose. Abamarayika bawe bankikuze, ndare mu buntu bwawe, ndote neza. Ubwo nzobyuka amahoro, mfise ubumana mu maso yawe, nzogushima nyir'icyubahiro. Uganze utegeke impande zose. Uri umwami unyobora mu ijoro, uri umwami unyobora aho ngiye hose. Ndakingiwe n'ingabo ikomeye, niwe niringiye kandi niwe nizeye. Komeza utsinde, uri Imana yanjye ibihe byose. Amen.